Yes, Inuusuaq aallartippoq. Tassa Malik Kleist, veteraneq. Aallakaatitsivimmeeqatigaara. Tassa Malik, illit filmiliortartutut, taavalu nipilersortartutut isumaneqarputit. Ilaatigut ammartakkanik suliaqarnikuuvutit. Aammalu ersinartulersaarutinik assersuutigalugu Qaqqat Alannguani. Qaqqat Alanngua suliarinikuullugu. 2001-imi Eskimo Weekendimi pingaarnertut inuttaavutit. Kisianni sooruna filmiliorneq toqqaannarsimagit? Tassa qangarujussuarlili meeraallunga filmit nuannarisorujussuunikuugakkit. Taava filmertorujussuunikuugama. Taava ukiorpassuit tassa allipajaareerlunga inuusuttunngoreerlunga filmiliorneq soqutigisorujussuuara suli kisianni nalullugu ilummut taanna aqqutiguniarnerlugu. Taava Mark Guillaume naamasseriarama nalulerlugu sussanerlunga. Taava kammalaatikka arlallit teknikeritut ilinnialeramik. Taava taakku suliai takusarlugit. Tassa TV-lerineq suliaringaatsiaraat. Siullermik eqqarsaraluarama naamik kammalaatikka asuli ilaarnianngilakka taama teknikerinngorlunga. Ja. Kisianni naggataata noqissinnaajunnarakku, malugisinnaagakku. Okay, taanna misilittariaqarpara. Torrak. Taava tassa ullumikkut maaniipputit. Ja, kisianni elektrikerinngungajavikkaluarpunga. Taanna iluatsissimanngitsuuppat ilimanarpoq elektrikerinngorniussagaluartoq. Taava qanoq soorlu, imatut second choice-itut eqqarsaatiginikuugaluarpat elektrikereq. Ja. Imaluunniit. Taava aallartikkaluarnikuunngilatit. Ja. Tassa filmiliorneq taanna iluatsissimanngitsoq, imaluunniit TV-liornermi iluatsissimanngitsuuppat ilimanarpoq tassunga sangusimassagaluartunga. Makku teknikkikujuit sukujuippassuunnissaat nuannarisarakkit. Okay. Ala, elektrikerinngungajannikumik issiaqateqarpunga. Nå, taamani G-Orni tassa meeraallutillu filmiliorneq soqutigisimallugit eqqaavat. Taava qanoq iserfigitiginikuuiuk taamani, soorlu sulerisarnikuugavit? Tassa filmertorujussuuvunga, filminik isiginnaartorujussuuvunga. Taavalu siullermik Qaqortumiikkallarama videobutik eqqaani najugaqarnikuugatta. Taava qassit immaqa 50 meterinermut ungasitsigiga. Ja. Taava susassaaleqilerlungalu taakkunngartarama. Asuli taakkaneerujuuginnarlunga sulisua ilikkarlugu taakkaniittoq. Ai. Taavalu filmit nutaat tikikkaangamik soorlu ilikkartarlugu qaqugu tikittarnersut. Taava atorniartarlugu. Taava maanga Nuummut nuukkatta aamma videocenter eqqaani aamma najugaqalerluta. Aamma qassit 100 meterinermut ungasitsigisoq. Ai. Taava sianertarluni naggataata taanna videocenter piginnittua nutaat filmit tikikkaangamik. Alakkassavigit? Taava arpapillak. Suut filmit isiginnaartarnikuugakkit? Actionit, actioniinnerusut. Taakku nuannarinerujussuunikuuakka. Okay. Gyserimmi soorlu ersinartulersaarutikujunnik sanasariaqavit. Gyserit soqutigisarinikuuigit qangalili? Quilertagasarnikuuakka. Takunissaat. Wow! Takunissaat sapiisattarnikuuakka. Taava assut naluara sooq gyserinik aallartinnikuunerlunga, immaqa ajornannginneroriarmat qanoq pinerpoq. Taavalu inuit reaktionit ingerlaannaq takusinnaasarlugit ilaa. Inuit ersiortikkaanni filmertarfimmi ingerlaannaq malugisinnaagatsigu ilaa tiguarteqqasut imaattorput. Ja. Kisianni filmi nalinginnaasoq takutikkutsigit filmertarfimmi. Taava inuit isiginnaaginnartarami imannak. Ila taava reaktioneqannginnami. Ja. Taava taanna eqqarsarnarsuarlu ilumut nuannernerluta taakku sanaagut. Taava toqqaannarpaaserusullugu ilumut tiguaanersoq taanna. Ja, suliat. Ja. Okay. Kisianni tassami siunissami misilikkusukkaluarpara allat allaanerit tassami gyseriinnaanngitsut. Ingammik actionit pulaffiginerusukkaluarpakka immaqa aamma taakku takuneqarsinnaapput. Kisianni aamma soorunami allamik misilerusussinnaagaluarpunga siunissami. Surprisessaqarpunga. Tassa suliarinikuuatit Qaqqat Alanngui. Taavalu Unnuap taarnerpaaffiani. Qanoq eqqaamalladdiginersutit massakkut misilittagaalerpara. Taava uani oqaatigineqarnikuuvoq, tassa ima dialogiusaat taakkua. Ja. Oqaatiginikuusaat. Illit taava eqqoriassavat kiap. Inuttaasutut atia imaluunniit ativia taasinnaavat. Ja. Taava qaqqat alanngornersuullutillu unnuap taarnerpaaffianinngaanneerput. Yes. Qanoq aamma. Tamaanga pisinnaanngillat. Allaanngilaq soorlu Ujarnip oqaatigisinnaasaa. Qaqqat alannguani, aa? Ja. Qanoq aamma tamaanga pisinnaanngillat. Soorlu pinerpoq Ujarneq nipaatusaavoq, naluara eqqornerlugu. Qanoq aamma tamaanga pisinnaanngillat. Imaluunniit, tassa Aviaajap Hegelund Johansenip. Okay. Ja. Ala. Ai. Ajunngilaq, tullia. Ja. Illit pajuk. Marti isumassooq. Ja. Ja. Illit pajuk. Ilisarnarpaloq. Unnuap taarnerpaaffiani. Ja, tassa tassaniippoq. Qanormi iliussagaluaratta? Qanormi iliussagaluaratta? Qanormi iliussagaluaratta? Soorlu ulla. Yes. Ja. Qanormi iliussagaluaratta? Ding, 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 ding. Okay, ataasiinnarkukkuit marluk eqqorpatit. Kisianni suli peqalaarpoq. Kakkaak. KNR TV anarlugu. Marti. Naa. Aa, Qillannguaq. Ja. Aap. Kakkaak, KNR TV anarlugu. Nuann. Taava, naggataaq aana. Aap. Nilliaannassaagut. Qaqqat alannguani? Oo, taanna eqqaamanngilara. Aap, nilliaannassaagut. Immaqa ulla, naa, uniorpara, avinngikkuni. Aa, taakku arnartaajisimassappat arlaat. Oqaatiginnassaara? Ja, ja. Ulla aamma oqaatigivaa. Kisianni uani allannikuuara Eqalutut. Aa. Marluullutik oqaatigigamik. Aap, nilliaannassaagut. Aap, nilliaannassaagut. Ja, ja. Ja. Nuann. Kisianni tassa amerlanerpaat eqqaamarpasippatit. Ja. Torrak. Uteqattaarnikuuakku. Angusivutit. Biografimi takoqattaarnikuuakku. Ja. Taamanikkut angalalluta qaqqat alannguit unnuap taarnerpaaffiani angalaarunnikuugatsigit taava. Taamanikkut angalaqatigalu alanngaartarlugu. Ilaa. Okay, peqataasimavoq. Nå, filmiliorneq iserfigivallaartinnagu. Vloggiliortarputit aamma. Vloggi suuneranik nassuiaatilaarsinnaavit? Tassa nalunartua. Dokumentariusassuuvoq kisianni selvportrættiusaalluni qanoq pinerpoq selfieginnaangajaavilluni kisianni filmiliorluni. Soorunami ilaannikkut allat aamma filmiliarineqartarput kisianni immaqa tassa taanna soorlu dokumentaritupajaa filmiliorluni kisianni teknikerissaqanngilatit allanik imaluunniit akissaqanngilatit film crewimik nassataqarnissat taava nammineq filmiliuinnarputit. Taava taamatut vloggiliorneq soorlu taanna qanormaa loggiminngaanneerunarpoq. Inuit dagbogiusassualiorlutik. Kisianni filmikkut. Ja. Dagbogiliorluni. Taamaakkami kisimiillutik ila assiliunassarlugu imaattoq kajuttarput. Inuit ornillugit. Videodagbog. Oqaluttuarujoorluni taava. Ja, ja. Assersuummik takusaqalaariarta illit suliarinikuusunnik. Tassa YouTubekkut vloggiliortarputit, tassami vloggi ikkuttarpatit. Taava tassani 3200 sinnerlugit subscribereqarputit. Qanoq isillutit suna vloggiliarissallugu aalajangertarpiuk? Ilaanni aalajangernaguluunniit tassa assiliutiguinnartarpara. Arlaannik soorlu soqutiginartorisannik iliuleraangama. Taava assiliutigupallaannartarpara. Piareersapallaraarlugu taava ikillugu. Taava imatut manuskripteqarnanga, asuli aallarterrusaannarlugu. Tassa taanna aamma nuannequtaa vloggeq soorlu piareersartariaqannginnat iluamik taavalu aallartiinnarpajussinnaallutik. Soorlu arlaannik raatiumik pulaarniaraanni imaluunniit TV-mik pulaarniaraanni nassarneqarsinnaavoq. Taava takutipallalaarlugu ilaa tunuatungaa. Immaqa nassarsimasussaagaluarpara ullumikkut. Ilumut. Ja. Ala. Puigortaarpara utoqqatserujussuarpunga. Qujanaq, utoqqatsissut akuerivarput. Nå. Taamani filmiliornermut saariarutta. Filmiliornermi stilerisaq qanoq nassaarineqartarpa? Tassa immaqa nammineq nuannarisaq. Taanna aallaaviunerussaaq. Taava kisianni soorunami aamma ilinniakkat malillugu. Filmi malittarisassaqalaartorujussuugami qanittut suliarissanerlugu. Tassani immaqa una aallaaviunerpaasariaqassooq soorlu erfaringeqarneq. Misilittagaqaqattaarneq, ilikkariartorneqartarpoq. Soorlu scenelai sivisuallaaleraangamik inuit soorlu issiaanerlutik taamatut oqalorujuuginnaavikkuni scenemi pikkunaalliartorsinnaagami. Oqaluuserisaat pissanganarpallaanngikkuni. Taava arlaatigut pissanganarsarniarsinnaavara immaqa assiliiviit nikiseqattaalaarlugit. Kisianni aamma malittarisassaqarpoq allanut amerlalaartorujussuarnut taakku iluaniiginnaavittussaallungalu. Nassuiaruminaalaarpoq massakkut kisianni. Ja. Una assersuutigisinnaavara taanna assiliiviit nikittaqattaarneri. Soorlu massakkut uagut aamma pingasunik assiliiveqarpugut maani studiomi. Una uannut fokuserertoq, una ilinnut. Taava una tamatsinnut. Taamatut taava una oqattaarujoorluni uffa issiaannartugut. Taamatut pajaaq, ila. Ja, ja. Assersuutigiinnarlugu. Taava soorlu tassa assiliivik nikiseqattaartarparput. Nalinginnaasumik immaqa filmiliaraangatta assiliivik anginerulaartoq, akisunerulaartoq, tassa kvalitetiginneq atortarparput taava taanna nikiseqattaarlugu filmiliornermi. Taamatut ila akissaqarneq ajoratta assiliivik angisuunik arlalinnik peqarnissaq. Taavami una soorlu filmiliorputit ila assersuutigalugu. Taava inuit qassiusarpisi filmiliaritinngikkaluarlutik kisianni suleqataasut filmiliortut nipilerisut assersuutigiinnarlugu. Qanoq amerlatigisarpa? Tassa apeqqutaanerpaasarpoq immaqa qanoq pissatseqarnerluta filmimi. Tassa taanna aamma apeqqutaasorujussuusinnaavoq filmip kvalitetianut. Inuit amerlanerugunik assiliiviit tunuaniittut. Tassa isumaqassooq aamma filmi kvalitetiginnerulersinnaasoq. Piareersarneq annertunerujussuanngorsinnaagami taamaasillunilu suna tamarmi torrallanneruneqarsinnaagami. Soorlu Alanngup Killinganni filmiliarigatsigu 2019-imi qassiugut assiliiviit tunuaniittut inuit qulit 15 missaaniippugut. Filmiliaritinngitsut. Ja. Taava soorlu asimiikkatta taava campeqarpugut, taavalu taakani campimiittoqarluni aamma. Nerisassiortoqarluni, tuperpassuaqarluni. Ila produktion angilaartorujussuulluni. Aatsaat uanga misigivara taama angitigisumik nammineq ilaallugu. Okay. Produktion. Soqutigineq. Taavami aningaasat apeqqutaatinneqarpatit. Aningaasat apeqqutaanngitsuuppata, illit qanoq ittumik filmiliorusussagaluarpit? Hollywood action flick. Okay. Eqqarsaatigeqqaarnaguluunniit tassa nalunngereerpasippaat qanoq ittuussanersoq. Tassa soorunami ukiorpassuit ilaa sinnattorinikuugaluarpara produktion angisoorujussuarmik sanalluni. Taava immaqa aamma filmiliorneq sivisunerussagaluarpoq. Piareersarneq annertunerussagami taavalu aamma qanoq tekstit uku misilittaasaqattaarnerat filmiliornerat taakku suli torrallannerusinnaasagatsigit. Una aamma ila sipaarniaraangatta piffissaq, filmiliorfissaq annikilligaangatsigit taava ila ulapittorujussuanngortaratta tassani. Akisoorujussuusinnaagami filmiliorneq ullormiit ullormut. Taava akikitsinniarlugu eqikkarniarsarisaratsigu piffissaq taamaasillunilu tassa ulapikkatta taava soorunami kvalitetia aamma appalaartarpoq. Ila imatut eqqissilluta scene ataaseq imaattorsinnaanngilarput. Qanoq suliffigingaatsiarlugu ila soorlu aalajangiisariaqarlugu, okay, scene una pingaarneruvoq, immaqa taanna piffissami atuiffiginerusinnaavarput. Ukua ajornannginnerupput, taava sukkanerulaartumik uku filmiliarisinnaavagut. Okay. Kisianni nalinginnaasumik imaassagaluarpugut ila soqutiginagu piffissaq taavalu sulersuarluta ila tassami sivisoorujussuarmik. Soorlu Hollywoodikkunni filmiliorsinnaasarput immaqa qaammatit pingasut ilaanni ukiup affaa. Aamma oqaatigisinnaavara soorlu Lord of the Rings taakkua ukiut marluk filmiliarivaat. Tassa taanna ila kvaliteti apeqqutaasorujussuuvoq piffissami. Taamaattumik tassa taanna filmiliorneq aningaasaliiffigineqarnerusuguni torrannerulersinnaagaluarpoq Kalaallit Nunaanni. Torrak. Taava uagut una aamma filmiliulaarnikuugatta. Ja. Taanna qajannguamik ateqarpoq, oqaluttuaq qajannguamik ateqarpoq. Takulaassavarput. Ja. Kalaallit. Namminneq aalisartut. Nunatsinnik napatitsisut. Ataqqinat. Sunaana manna nuna. Okay. Brugsenileerpallaanariarlunga uteqqipallassuunga. Taama nillertigisoq qanoq aamma silamiiginnassuunga. Qiianaq. Sooruna nunami allami najugaqanngitsunga. Suuttoruna nunamut kiattumut nuullanga, sumitoruna. Aamma Australiamukaruma. Imaluunniit Kalaallit Nunaat taama qiianartigisoq qanoq aamma tamaaniiginnassuunga. Oh no. Hej, Sofie. Hej, Qajannguaq. Hej. Alianaannera. Illinnguarlu. Ja, tassa. Qanoq. Ja, ajunngeqaanga. Ja, suit? Uangaasiit una aneerujoortunga. Soorunami. Illit aasiit aneerujoorsimassaatit. Silarsuarput aasiit nuannermoq. Ja. Ja. Uumma eqqarsaatiginikuuigit? Suut? Soo. Makku illut. Kalaaleqatitta namminneq assaminnik sanaavi. Tupinnaq. Soo. Sulillutik, sulerujussuarlutik suliaat. Aamma qivi. Ima pinngortitamut qanitsigaat. Aap. Nuann. Assut. Nå, ajunngilaq uanga ima Brugseneraliapallattussaagama. Una aasiit. Ja, ulapittungaasiit una. Qissillutit. Ila, ilumut. Takuss. Sooruna isilluni taamatut inuusinnaasukkaa. Uanga neriuppunga qanittumi naapeqqissanagu aatsaat aasarpat. Uillusi takusiuk ila nunakusanaq. Tassa illit nammineq nuna, Kalaallit Nuna. Tigujumaneqaqisut pisussutai. Pigijumaneqaqisut pisussutai. Kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigisaa. Woo! Kiamiuna nunannguaq ila. Aasaq uummaqqikkumaarpusi. Kiamiuna inunngorfigisaa. Qajannguup. Kikkut aamma atiikka. Kalaallit Nunaat. Iluallangaasiit. Ja, tassa Qajannguaq. Immaqalu ullut arlaanni takoqqikkippugut imaluunniit takoqqinngitsooripput. Nå. Kisianni taanna illit eqqaavat, inuppassuusartusi filmilioraangassi. Uagut tassani behind the scenes-ertoq, imaluunniit tassa suliaqartoq ataasiinnaavoq, teknikeqarput. Kisianni aamma minutsialuinnaagamik. Takorloorsinnaavara tassa illit eqqaariarakku aamma soorlu 2 tiimit tungaanut suliaqarniaraanni, inuppassuusariaqartarsimassasut, vinkili assigiinngitsorpassuit aamma suliaralugit. Nå. Filmiliortarfik iserfigilaariarutsigu. Ja. Filmiliortarfimmi pisortaavutit. Ja, Aqutsisoq. Aqutsisoq, ja. Ja. Filmiliortarfimmiunut suut suliarisarisi? Suliarisarisi? Ja. Tassa ilitsersuutit ingerlappagut massakkut YouTubemi ikkunnikuuarput ataaseq. Taava ulapilaarnikuugatta una filmfestivaleqarnerani taavalu Nuuk Nordisk Festivalimi taakku unittuussutigilaarnikuugatsigit kisianni aallarteqqilerpagut. Taava tassa filmiliortartunut tapersersuisuuvugut taakani, filmiliortartut qinnuteqarsinnaapput, taava tassani tapersersorsinnaavarput soorlu atortut tungaatigut imaluunniit suleqataasinnaavoq aamma pisariaqavissappat. Taavalu aamma ilitsersuineq, soorlu ilinniartillugit filmiliornermut soqutigisallit aperiartorsinnaapput soorlu qanoq iliussaanga ikiorsinnaavarput arlaatigut. Filmiliortartunngorusuttunut filmiliortartunullu tapersersuisoq. Taamatut. Okay. Tassa taanna siunertarivaa aamma. Ja, ja. Okay. Taavami. Suna sooruna nunatsinni filmiliornersi uarsartariaqartoq? Tassa soorlu filmiliorneq ila igalaattut takuneqarsinnaagami nunatsinnut ila soorlu Kalaallit Nunaat ungasilaartorujussuuvoq nunarsuup sinnera. Tassa nunarsuarmiikkaluarpugut. Kisianni ila ungasilaaqqaagut. Taavalu taanna ila filmiliorneq, taavalu vloggit assigiinngitsut ammaassisuusinnaagamik nunanut allanut takusinnaalerlugu nunarput qanoq ittuunersoq. Immaqalu aamma uagut iluamik paasilluarneqarsinnaanngorluta qanoq ittuunersugut inuttut. Taamatut isigisarpara. Okay. Nunarsuarmi ammaattassami. Ja. Så, reklame. Ja, Kalaallit Nunaat. Reklamerujussuaq. Pissanganannguarsi. Piffissaq kisianni sukkalaartorujussuugami. Pulaarnerit tamaanga killeqaliippoq. Kisianni aperilaarusuppakkit. Illit inuusuttunut, imaluunniit filmiliortilerusuttunut arlaannik oqariartuutissaqarpit? Ja, tassa uninngaannarnatik, utaqqiinnarnatik, do it. Okay. Naleqqagussi uagut attavigitigut. Ikiuisinnaavoq arlaannik, qanoq, rådgiverluta, kalaallisut qanoq taava, siunnersuilluta. Siunnersuilluta. Ja. Taava ikiuiniarsarissaagut qanorluunniit. Tassa illit filmiliortilerusussimassaguit, imaluunniit filmiliortilerusukkuit, qanormaa, filmiliortarfimmut attaveqarsinnaavutit, periarfissaqarputit. Nå, juullisiorluassamaarisi. Tulliani Paali iværtiusussaagami. Takuss!